If you want to be successful in life, na 2024 we wan enter now. Before this 2024 go end, if you wan make am, you wan dey successful, you wan know the kind of money wey you make, this advice, this video na for you. Make sure you don't skip any part of this video, because na wetin don happen to people na we take dey bring update dey come here. No be say we wan talk, na because say we dey wan pass message so that make other people learn from mistake wey be like say other people dey make. Now, you say you wan be successful for life, like you wan make am, you dey hustle. The small money wey you dey hustle, wey you dey get, e no dey even dey reach you dey spend. You dey use am dey carry all those small small pino pino, all those small small osere, all those small small girls dem. You dey use am dey carry dem. Then when the year go end, nothing to show. And two, you go carry family problem. No be say, no get me wrong o, I no say make you no give your family people money. You carry their problem. You dey give them money all the time. The day wey you no give them, they go dey vex. Wetin I go tell you as a young guy wey dey try to come up, if you know say you dey work for somewhere, you dey get money for there, wetin I go advise you, stop to dey give all those your brothers dem, your sisters dem money wey be like say dem don big. You dey get my point? But if you dey give your mother and your father, because all those ones already advance, you dey get my point? Then all those your brothers dem, you gather money. You dey get my point? You gather money, gather, gather, you give one. If you still gather again, you still give the other one, as in, e go be like say you don settle them. You go use am create something for them, make dem dey do. Teach me how to catch fish, not how to eat fish. You dey get my point? Those money wey you dey give them, just gather am. At least, even if na 6 months, 7 months, then use am take open something give am. You go say, "Okay, I don open something for you. Go dey work for there. Go dey do that thing, make you dey get your own money." No be when you dey give am every day. If you dey give am, you go tire, because who dey give person go tire. But I just dey tell you this thing, no be say I say make you no give your family member money, no get me wrong. I just dey advise you say for you to dey give them money all the time, why you no gather the money, use am take open something, give, you know, one after the other? Or if you no fit open something, look for your friend or your connect, find any connection wey be like say any company at all, then make you put them for there, make them go dey work for their own money. You dey get my point? Make dem dey go dey work for their own money, so that the problem go still comot for your head. Because I just dey imagine, if you dey give them money now, like all those your brothers dem wey be like say, or your sisters dem wey don matured, how many years you take give them? How many years? So you go tire to give them. So for you not to tire, I go tell you say that money wey you dey give them all the time, gather am, use am open something give them, make dem dey do. At least they go get work so that they no fit dey call you again. So that is it. I just say make I bring this update come here, and I no dey do this video to take insult anybody or to take spoil anybody relationship or to take spoil anybody family, but I just dey do am, use am dey pass message. You dey get my point? I just dey bring am come here so that make people still learn from this update. If you be person wey be like say you get family member, na you be the head, I go advise you to gather money, open something for each of them, or even look for work. Your friend dem wey be like say they get company, put them for there make they work. At least they go still dey receive their money. They no go come dey ask you money again. All those problems go comot for your head. I know say many people now no go listen to this video reach here, because some people now go just click small, watch small, comot. Then later they come dey drop comment, and they don't understand. They don't know wetin I talk for the video. See, guys, I will leave you guys here, and don't forget to share the video and also give the video a big thumbs up, okay? So that, you know, Facebook and YouTube can promote it.